warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi dimanapun Anda berada. Teman-teman, kali ini kita ada sebuah paket knalpot RX King dari Jakarta ya teman-teman. Ini dia paket knalpotnya dari Jakarta ya. Berupa isinya knalpot RX King yang akan kita buat suara garing ngorok, reteng teng teng teng, ganteng ganteng. Oke teman-teman, untuk itu dukung terus video channel kita dan jangan lupa di subscribe ya. Daulailah sepian mantap. Oke, langsung saja kita eksekusi ya. Knalpotnya ini dia, knalpotnya RX King. Mudah-mudahan ini kita buat garing ya teman-teman. Nah teman-teman, ini dia kayaknya masih baru ya knalpotnya. Ini langsung saja kita belah ya teman-teman. Nah, ini dia knalpotnya. Ini langsung saja kita belah ya teman-teman. Ini langsung saja kita belah. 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 Ini langs
sudah selesai proses pembobokan knalpot ranking pabrik remaja Jakarta ya. Sudah selesai, semoga bermanfaat. Jangan lupa di subscribe ya, dan like channel. Demikian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.